О, есть. Регион чемпионат России по вольной борьбе 2022 Республика Латвия. А? Регион командалар. Да? Удурпутум ахан дии. Хатаҕа уруккунан. Ээ бу таҕам диэбитим Кэннигэр хартыына турар эбит. А? USB var да? iPhone USB. Миэхэ бар. Туохпар көрүй. Түөтүүнэн Hello, guys. Шергин здорово. Вот он, тияры дьон. Бүгүн эрдэ бүтэ ааллыбыт дии. Ол иһин кыртыкка сири түһэн баран утуйуохха диэн буолла. Кэпсэтэ түһэн, сэлэһэн баран. Махтал, махтал. Халлаан туруга үчүгэй. Просто былыттаах эрэ. Сарсыарда алта чаастан марафон буолуохтаах. Погода хайдах буолар эти буолар. Үчүгэй курдук типа пока. Боксаны хасын хоох. Хасыҥҥы былааммын кэпсиэм. Таманы көрөөччү элбэх киирэ түстүн. Онтон хайыахпыт. А, ти аэробика чааһа хайдах Аэробика чааһа вообще заслуживает отдельного внимания диэхпин баҕардым. Тобулукпар эппэтэ, манна эһиэхэ кэпсиибин. Элбэх баайы күрэхтэһээччилэр миэхэ этэллэр балыйдылар, хайыылар дииллэр. Хайдаҕа эбитэ буолсар. Инньэ дииллэр. Ол иһин үчүгэй дии санаабытым. Атын көрүҥнэр оннук буотах. Атын көрүҥнэр барыта туох туппар ини. Кто что устук баран иһэллэр. Туох да предъява суох иһин. Онтон онно кырата хайыылар. Гутуону устубакка сылдьабын. Великэ специально махтаныы олох күрэх махтал махтал Ол кыйдаабытым өрүкүнэ кылгас-кылгас футбол периодтарыгар аа футбол периодтарыгар аны буолбут туохха звук иһиллибэт что ли звук алло звук бар ини бар буолуохтаах дии быыспар бар дии аа Звук бар бар. бар аа Ага, иһиллэр хөп хорошо. Так, лайки прожимаем, соточку добиваем. Аэробика кырдьык оннук. Но бары не дииллэр аа. Онно протест бөтө түһэрбиттэр этэ быһыылаах. Так и непонятно. Итогтарын билбэккэ олоробун хайдаҕын. Оннук курдук ээ, турецкий сериал курдук. Туох олус эбит. Тым билбэт этим иннигин. Инник эбит. Это били субъективная баа көрүҥ буолла дии. Но мин Марин Петр Черкашинныын кэпсэппитим. Однокурсникпын кытта. ЧПны билэргэ буолуо. Брейкбой, би-бой. Ол кини тугу киллэриэххэ наада диэбитэ. Это вообще брейкдансы. Брейкданс олимпийский вид спорта диye ол иһин киирэр буоллар вообще крутой буолуо этэ. Экшн, экшн. Аккорды кыйбыттар Тустууну аһасын устабын финал. Ааһа. Туох диэн хасыҥҥы былааммын кэпсиэм. Көрөөччү бөҕө киирбит. Хаса сырда алтаттан марафон буолар, ону устабыт. Онтон уонтан он иккигэ диэри тустууну устабын, финаллары. Ол кэнниттэн эбиэттии охсон бараммын сырдаахха айанныырым буолуо, ол онно туох буолар. Спортинг, спортинг кэнниттэн, спортинг кэнниттэн тугу устуохтаах этибиний? Манна хоруйбутум ээ. Спортинг аһа онтон үс чаастан дуу, түөртэн дуу дии бутуга сүүрүү буолар эбит 2,3 километрга. Вот ону устубут киһи интэриэһинэй буолара буолуо. Киирсии да киирсии. Аны интэриэһинэй диэн били Дыгыҥҥа кыттыбыт многоборецтар кытталлар. Аны киинэ 300 метрэҕэ бэлэмнээх дьаалар аны билигин. Үс километр хайдах сүүрэллэрин көрүөхпүт. Күүрээһин бөҕө буолара буолуо дии, кэдэйии бөҕө буолара буолуо. Аа, кэсиэ буола турар. Кэскил баайа шапыллыыр быһыылаах дии. Дии? Аа, Кэскил баайа шапыллыыр Кэскил баайа шаптам. Бу пин кимнээҕэр чэ. Кэссиэ чаһа көрүш. ГТО хайдах баран иһэрин билбэппин. Бороҕоҥҥо уот баран ылбыта быһалаах маарыын күнүс. Ону атаак үчүгэй. Лев чемпион диэн. Дьэ финалга хасын көрүөхпүт. Полуфиналлары кыратык көрдүм. Манна дьиэбэр кэлэн монтажта олороммут, блогу таһаара олороммут көрдүбүт кыратык. Здраво Ньурба. Медальнай сетканы билбэппин ээ. Медальнай сетканы ханна көрүөххүтүн сөбүтэ буоллар. Официальнай сайтарга киирэн көрүҥҥүтүй Улуус Медиа уонна ЕСИА. ЕСИА сайтыгар уонна Улуус Медиаҕа явно баар буолуохтаах. Такилэр официальный туохтары даанайдары сразу суруйаллар. Эстафета суохпун быһалаах чочоҕуна хастан буолар Ширгин? Георгий. Эстафетаны көптөрүнэн дьиҥинэ көтө көтө сылдьан устуохпун баҕарбытым. Спорт Якутия көрүн. Вова Спорт Якутия эмиэ баар аһа. Марафон устабын. Сарсыарда 6 чаастан марафон уста барабыт. То мин барбатым буолуо, Байбал бары. Кини иккис операторым буолар. Кини бары уонна хайа устуо. Мин буолан фиништарын диэки тиийиэм. Фиништаабыттарын кытта сразу интервью ылыам иин. Эй, 2 чаастан да. Оо, дьэ. Хаарыаны. Ким эбит көптөрүн устар. О, Саид. Дорообо. Бүлүүлэр ханнык көрүҥҥэ золотолаахтар эбитэ буоллар билбэтим ээ. Бронзалар им баалар так этэ. Иккитэн буоллаҕына хатаммата буолуо. Спортинг бүтээри гынна. Спортинг хассын бүтэр үһү. Аны сылдьыбакка хааллым. Били туох көрүҥнэри уста сатыыбын мин. Дьон тиийбэт. Это НВК тиийбэт. НВК прямой эфирэ көрдөрбөт диэн. Сырдатыыта аҕыйах диэн ол иһин онно барыахпын баҕарабын. Тустуу хассын уонтан 12-гэ диэри финаллар диэн по программе. Оннук буолар ини, надеюсь. Сураҕа Бүлүү баскетболистара машиналар машиналар ба звердэр былай. Атаакка эспиттэр эбитэ буолар. Ахсысту тохсусту буолбуттара да быһалаах. Спортинга, ото спортинга барбатахпына спортины ким устарый диэн боппуруос үөскүүр. Ити били Антон тугу шведскэй эстафетаны НВК-лар көрдүөхтэрэ дии онон көрүөххүт дьэ. Ол иһин оннук Өйдөххө тиһаныбын, тоҕонньук быһаарынылыммыппын. Футболу устабын аһаа. Арба туран өйүм буллаҕа дии. Тохсус чыһылаҕа футболу уонна волейбол финалларын устуохтаахпын. Вот, ити курдук. Сарсын уонна ити финал тустууну устар былаан баар пока туту уларыйбатаҕына устуо. Марафон устабын аһаа. ГТУ Ой, хантан? Кыргыттар волейболларын НВК-лар утуйа устубатылар быһалаах. НВК-лар эрэ буолбакка атыттар эмиэ устубуттар быһалаах. Саамай сөп прямойга хапсыбыт көрүҥү эн сырдаппатаххына ким да сырдаппат. Махтал Георгий. Онтон мин эмиэ оннук ол санааттан аһаа. Бүтүн СМИ барыта кобра билигин тустууга сылдьар, волейбол, футбол. Манна мин атын көрүҥнэргэ сырыттым. Бүгүн холоро оҕо тыытыгар сырыттым. Манна ким да суох этэ. Вообще до конца. Олох бүтэн эрдэхтэринэ бу бүтэһик пристрелкаҕа НВК-лар көрбүттэрэ, кимнээҕэр НВК радиолар көрбүттэрэ. Но по программе эрдэлээх албыттара. Аны эмиэ кинилэр былааллаҕа дии. Программа эрдэлээх аалар иһин. Ону мин эрдэ тиэмэн устубутум хата үчүгэй этэ. Гиревой спортка эмиэ НВК-лар прямой эфирдэрэ суох этэ. Просто кэлэн сюжет курдук устан бараллар бile. Чук-чук кылгастык диэбит курдук. Аны мин устубутум үчүгэйдик. Антон толчоктарын үчүгэйдик ыллым. Рывок уста хаалбытым буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ, но рывокка хаалбытым ити буоллар мин оҕо тытын куоттарабын. Вообще финал биир даҕаны разы куоттар. Разы барбыт ибиһинне. Бүтүн кэлин чуу барбыт. Тустууга үчүгэй комментатордар олороллор этэ батта. Тоҕо инньэ диэтигит? Наһаа үчүгэйдэр этэ дии, убайдар. Чуокка кэпсииллэр этэ батта. Ити стрельба из лука, шашка, шахмат, настольный теннис игин интэриэһэ суох баайы көрүҥнэр киһи утуйуох курдук. Алтыйсыйа киирдэххинэ, конечно, бэйэтин иһигэр туохтардаах буоллаа дии. Спорт буолла эмиэ. Ол иһин кинилэр талан дьарыктаннахтарай. Онон ис-иһигэр туохтардаах буолла. Азарт баар буол иһин хайыылар буоллаат. Дьарыктаналлар бати көрүҥнэринэн. Так, шашка бар дии. Настольный теннис устубакка сылдьар онно. Онно хайыырын туоллар баҕар өйүүн успейдым көрөхпүт. Мини-футбол диэтэххэ ютубка прямой эфир баар. Кстати, настольный теннискэ волейбол кыргыттар кэннэ эмиэ прямой эфири баар ээ. Ким эрэ диэн канал этэ. Аха, легендалар, аха, үчүгэй комментатордар. Вот так, дьэ мин биири өйдөөбөппүн, Уус Алдан суолларын тоҕо киһилии оҥостубаттара буолла, бачча улахан тэрээһиҥҥэ саатар. Мин сырыы аайы көрөр бөҕөтүн алдьатан тиийэбин, абакка да бэрт киһи бэрт. Оттон ону мин туох да диир кыаҕым суох, мин эмиэ сөбүлэһэбин диэххэ сөп. Уол үчүгэй буолар этэ. Суол сайдыы буолар, сайдыы кэскилэ бу. Үчүгэй суол, үчүгэй сайдыы буолар. Видео бүтэһигэр ханнык ырыа тыаһыыр? Анхароп, Анхароп ырыам кыната диэн. Кэнсиэри туох дии санаатыҥ? Ханнык кэнсиэри биир да кэнсиэркэ сылдьа иликпин. Баҕар закрытие кэнниттэн сылдьыбыт киһи буолары дуу буолуо дуу. Буоллаҕына этэ дискотекаҕа баран кыратык элэхэчиҥнээбит киһи. Макс Спартакиада результаттарын көрө сайт ЯСИА сайтка киирэн көрүн эбэтэр Улуус медиа. Теннис интэриэһинэй ба. Бары көрүҥнэр интэриэһинэйдэр була. Тустууну бэркэ сырдатааччыгын дии по закулисье гын атмосфера аата оннук гына сатыам. Астынан гынарым буолуо скорее всего. Вот так кыргыттар кини аха во Уфкимс диэн каналга YouTube каналга Уфкимс онно кыргыттар волейболларын көрүөххүтүн сөп. Тустуубут асын финал 10 часта. Тустуу кэмигэр прямойдаабаппын. Так, суолбут саамай көнөн турар бириэмэтэ да? Ээ. Так, сарсын Эдик Григорьев, дьэ. Вячеслав Себастьянов дорообо. Өссө куһаҕан хайтары буолааччы. Общий зачет туохха көрүҥ? ЯСИА сайтыгар киирэн көрүн эрэ. О, господин Лукин, дорообо уонна махтал, махтал. Тустууну баҕар хасын устуом. Камина, Конго. Хайа, ханна баргытый? Ханна бардыгытый? Таблаҥа сылдьардыгыт умна сүппүн. Көрбөккө Турция, э Турцияҕа ытта. Приветтерин аймахтарбар. Турцияҕа уруйахал Борҕонтон. Ага. Так, чурапчылар привет. Терден ду чурапчыларга привет уруйахал. Ой, что за? Сиирим холбонон кэллэбит. Хата-хата буолар. Тааһы куталлар дьэ сөбүлүүн. Так, Рассадин туһунна дуо кыра. Рассадин кыра Рассадин тустубута быһылаах. Разминкалана сылдьар дии. Үнүр көрдөхпүнэ. Хаас кытыраабо. Махтал, Дьулус, Чочанов, спасибо. Чочанов диэн хайдах дьаҕаный? Инник араспаанньалаах киһини хаһан көрдүм. Чочанов. Хамаандаҕа хас киһи буолан үлэлиигит. Үспүт мин баарбын, иккис оператор Байбал уонна суоппар быһыытынан уонна үһүс киһибит Юрий диэн кини монтажка олорор. Монтаж, инфографика ити кини барытын кинини айан таһаарар. Сарсын финал быһа сүттэ. Хасым финал барыта буотах да или хайдах да. Тустууга вообще прогноһум суох. Вообще хаһан да прогнозтуу сатаабаппын мин. Быһаарсар эрэ буоллахпына хайааччыбын, прогнозтааччыбын, а так блин, көрбөккө да сылдьабын тустууну успейдаан. Ол иһин туох да диир кыаҕым суох. Андрей Медловец билбэтим. Василий дорообо, Ноговицын, махтал, махтал. Ньукулай Ньукулаев, ууксе, дорообо Ньукулай. Кимниин кис сиргин көрбүтүм, марын прямой эфирынан Серыйдын, Серыйдын кис сиргин көрбүтүм. Хаһан буолар закрытие? Тохсус чыһылаҕа закрытие буолар. Ол кэнтэн биһиги онус чыһылаҕа барабыт тойтаххына түүн монтажтыыбыт, таһаарабыт, ону утуйан баран, маан утуйан туран десятого барыахпыт диэн былаанныыбыт. Хаҥаласта футболга команда турарбыттар да Макс билбэтий. О, бои Жамсуя, приветствую, крутой контент. Хотелось бы понимать, что происходит на видео. Можно добавлять субтитры на русском заранее. Махтал, Дэвид. Спасибо, Баир, приветствую, Уруй Айхал. Вы, по-моему, бурят, да? Ну, на написание субтитров уходит очень много времени и сил, и средств, можно сказать. Поэтому на такие мероприятия у нас для этого не предусматривалось, поэтому мы ведем чисто на своем родном языке. А те, что... А, игры Дыгына, ну, мы первый и второй день мы субтитры писали. Ну, там я привлек пару ребят, чтобы они мне помогли это сделать, реализовать. А в этот раз, ну, на этих спортивных играх не предусматривалось. Вот. Спасибо, что проявляете такой интерес. Так, бүгүн тустубатаҕа наши тустуу темата олох барбыт дии. Тустуу тематын үчүгэйдик хайыырбын. Аэробикаҕа Дьокуускай куорат бастаата диэбиттэрэ иккис Уус Алдан, үһүс Ньурба этэ да. Ньурба быһалаах. Үтүөкээннэн ким кыайыылаах буолар дии саныыгын? Үтүөкээннэн ханнык көрүҥҥэ ким, ким эбитэ буоллар, хайдах эбитэ буоллар прогноз эппиккин хайаабаппын, оччоҥорбоппун. Виктор Лебедев баар да манна. 100 метров, когда будут бежать, уже, уже бежали 100 метров вчера. Уус Алдан туһунан бэйэҥ туох дии санаатыҥ? Уус Алдан наһаа үчүгэй буолла дьиттэ. Уус Алдан чука. Миэхэ ити спартакиада буолар сирдэрэ независимо от локации миэхэ биир үчүгэй. Тойтаххына атын сиргэ барабын, атын дьону кытта билсэбин, хаҥа дьону сири дойдуну көрө билсэ барар буоллаам дьол интэриэһинэй баай. Хаһан баҕарар үчүгэй туохтар хаалаллар, өйдөбүллэр хаалаллар. Омуктар ыыталлар аҕай субтитрдарын аһаа оттон ити ыыталлар хана. Оттон хайырга бириэмэ наада, бастаан тылбаастыыр киһини булуохха наада, тылбаастыыр киһиэхэ хаччы төлүөххэ наада, онтон редакторга эмиэ хайыахха наада, үлэтин эмиэ төлүөххэ наада. Вот. Онон туохтаах уустуктардаах оҕус в этом плане. Онно элбэх пайын хаҥарабыт дии. Дыгын онньутуур холура кэпсэтиитэ аҕыйах оҕус этэ. Онтон манна вообще элбэх хаҥарахха хаҥарбыт элбэх интервью чааһыгын элбэх холобура. Тарковка Дьокуурка тиийдэхпинэ киириэм. Кэтэһин. Тарковка Стримчанский. Здраволорун. ГТО сарсын билбэтим ээ. Устар устар инибин. Сүүрүүтүн устубут киһи диэн токуйдуу дьон. Ээ, Витя били боксаҕа баар ини. Ээ, сөп сөп. Волейболлар онтон хайыстылар диэн хайдах эрэ вопрос. Волейбол это буола турар. Сылайбык сылайбаккын да сылайан ба сылайыы сылаа да баар пойдем да ата нормальный хайыы дьабын время сна и дня дьабатык маннык хайыы дьабын чувствую дьабын команда хамнастаах була обязательно бы команда күүскэ үлэлээтин таһарлаахтык үлэлээтин диэн өссө бу квартира снимайдааппыт биһи үспүт биһи Аата күҥҥэ 6 тыһыынча барар. Онто бэйэбиттэн бу. Уонна хас күн сатабыт биһи манна 8 күн сатабыт. Вот онно курдук контент туһугар үлэ таһымнаах таһаарыылаах буоллун диэн маннык кыһаллабыт. Так, туһунан закулисье диэн видео баар буолар да. Хоох. Отой так оннук курдук дии так. Так, тустуу комментат дьаабы уларыта этилэр биир эрэ көбүөрү көрдөрөллөр, эн чугас киһити ээ Василий Прибылых мин туох диэхпиний тустуу организацияҕа мин туох даҕаны диэн баайсар даҕаны предъявалыыр да кыаҕым суох буоллаа дии туох диэхпиний мин итибээлэр бааллар ба үчүгэйдик комментарийдыр буотах этэ да маарыын киирэн көрбүтүм үчүгэй баатый Спасибо, Марина, спасибо. Ким эйигин үбүлүүрүй чиэһин эттэххэ? Чиэһин эттэххэ, манна улуус администрацията төлөөбүттэрэ. Бу оонньууну сырдатарбар уонна бэйэм ити эбии рекламнай интеграциялары эбэ сатыыбын. Интек уонна Алмаз Эргиэнбанк. Итинник эрэ гыннахха киирэн тахсан Уус Алдан футболга кимнээххэ таҕыстылар билбэтиим. Наата мочобу кыайарын көрдүм Ньургун Сергина чөбаты кыайда. Куһаҕан баҕайытык бүтэһигэр ити икки баалы биэрээсти диэн онтон нагоняйдаан ылабатта. Икки баалты. Биир баалты. Биир баал баалты. Икки баалты. Егоров түүтүрүн сарсын финал, хасын үчүн финаллар буоллар дьэ. Сыртан уруйахха Айхал Мичил. Махтал Саханас. Махта. Так, видеоларгын бэйэҥ Отон билин хамаандам туһунан кэпсээтим. Монтажка Юра олорор, кини монтажтыыр. Так, так, так. Тоҕо дискотекаҕа да күрэхтэһии бүтэ илик дии, хас сыл эмиэ үлэлиэххэ наада буолуо. Дискотекалыы ыртахпына халайаалык хааппа. А так дьуки. Бүтэһик күҥҥэ барбыам, баҕар, буолар буоллаҕына. Волейболга кимнээх таҕыстылар финал билбэтим. Чэ, Максим барабыт туча хас буоллай? Төһөр стримнаатым? Хүббэ минтэ оробун олордубут, кэпсэттибит. Чаһанаабын ити хатааттым, тугу билэрбин тиэттим. Эһи вопростаргытыгар эппиэттии хатаатым барытыгар. Уонна өссө 5 минут олоруохха да, өссө туох эмит ыйытардааххыт буолуо диэн. Дискотека ньаҕайын устарга. Дискотеканы устубат инибит. Дорообо, Абзан. Барылан дорообо. Аа, бэйэм сэргээн көрөр спордум манна да спартакиадаҕа. Төлөккө атлетиканы көрөм этэ олох. Шахалныыттан бүтэ дылы стадионтан тахсыам суох этэ. Сэргээн көрөр көрүҥнэрбиттэн. Уонна мини-футболу сөбүлүүбүн дьиҥэ. Бары ньиргиччи үҥкүүлээн биһэм. Оннук ба, ньиргиччи, ыбылы олох. Эйигин көрөөрү таксилаан бүттүм дии, кэпсээ-кэпсээ. Карта номерын этии ыраас ыытыам. Ньургу махтал, описанияҕа хоруйбутум. Описанияҕа киирэн көрдөххө баар. Хараам кыһыйан эрэр дьол. Дорообо, Макс, мэҥэлэр футболга хайыстылар. Дорообо билбэтим ээ. Хайдах эбиттэр буоллар. Үчүгэйдэр быһалаахпыт мэҥэлэр. Олох үчүгэйдэр быһалаах дии. Эдэр тустууктар баалларын биллэрэр биллэрэн эрэллэр. Оннук аһаа. Оннук бөҕө бо. Марын Капрунов кимниин этэй? Ньур Ньургун Скрябины кыайан испитэ батта. Ону тутуга кэнниэ тахыбытын бис күннэх икки күннэх хаалбыты на автомате станаста быһыла. Станастаан Ньургун контрдаан баран бэйэтин таһаара астабатта. Көрсөн баран онно кыайыылаах таҕыста. Ньургуҥҥа кыайыыны бэлэхтээтэ диэххэ. Ол эрэ мин көрбүтүм ким бистиин тугар сайтыгар, эй инстаграмыгар. Сунтаардар тустуулара на уровне диэбиттэр маладьыастар оннук аһаа. ГТО Дьяконов Слава ГТО вообще хононун билбэппин кими да билбэппин хайдах иһэллэрин хайдах баран иһэллэрин билэр көрүҥнэрим ыппыттар үһү граната бырахпыттар бүгүн тардыммыттар ас уонна сүүрбүттэр кылгас метр 6 метрга хассын 2 уонна 3 километрга сүүрэллэр итэҕэй диэн бу мин тугум лозунум диэххэ киһи бээтигэр итэҕэйэн эрэнэр буоллаҕына тугу эмэ ситиһэр кыахтаах диэн инньэ дии саныыбын онуну хайыбын пропагандалыыбын диэххэ сөп ол иһин бэҕэтигэр итэҕэйэн бээтигэр эрэллээх буолан чону туох да иһитини тохтотор кыаҕа суох Наһаа тухпайтыгытым да цитатовать Наһаа цитатовайтыгытым да Наһаа махтал махтал Ньургун махтал Урут Ньурба оройуонугар боксаҕа бастаатаххына Россия бастаабыт курдук оннук буот оннук оннук этэ Ньурба диэн амтай конкуренция этэ Фраза лозунг да диэххэ сөп Таким хайдах өйдүүрүнэн атын ис хоһооно инник диэн ити эһиэхэ этэбин Баппаҕайлартан истин аардаа дьэрээ дойдулаахтарбар илбэҥэлэргэ уурай-хаа буолуохтун дойдубун аҕыннахпын дойдубар дьуһатааммын атааргыммыт бараа дьиэххэ наада мин итэҕэлим да мин итэҕэлим тугуй диэн вопрос киэҥ баайды манна уһун чааһы дискуссиялыахха Бэйэм мерч таһаарыахха а то мерч буолуон сөп аһаа. На перспективу баҕар оннук гыныахха сөп. Спасибо. Корейский тварь иероглиф спасибо. Улуустар счеттары хантан булабын? Есияҕа суох да. Улуус медиа диэҥҥэ киирэн көрүнэр. Улуус медиа. Александр Иванов кэллэххэ дьарыктаныахпыт эрэ. Ханнык Александр Ивановыҥ эбитэ буоллар олох билэр киһим буоллаххына дьарыктанан ба. Билбэт киһим олох билбэтиим. Хайалар үрдүгэр дьэ розыгрыш для подписчиков буолар да розыгрыш для подписчиков суох быһырыыга тугу да токуйдаабатым. Оннук тугу токуйдуохха сөбүй? Варианнар да этим. Тустууну көрдүм да оһох көрөрүкпүн хасын биирдэ көрүм. Рассадин туох буолбутун билбэтим. Сахалайф бу Петр ыытта. Бу медальный зачет ыыттылар. Петрга махтал. Петр Щербат ыыппыт эбит. Макс Пасмендеры кытта кэпсэтэрэ наһаа үчүгэй дии бэйэм кэпсэтэр курдук саныыбын. Махтал, махтал, сананабын диэн. Спасибо. Боксолох ютубка уохта. Боксаны устубатаҕым мин эмиэ. Аты кыратык устубутум. Ити кыратык устан ааспытым час курдук. Хаата боксалар кими да билбэппин вообще. Кими да билбэппин, кимниин да кэпсэтэр киһим суох. Кэлэн баран чисто маны таһыттан устан баран интервью ылаарыгым этим техническэй туохтан делегат халайааччытыттан биэрбэтэҕэ хайа ыҥырыллыбыт нуучча киһитэ баар этэ нет диэбитэ ладно дии санаабытым уонна Алексей ким диэтэй Алексей ким эрэ диэн этэ федерация президенэ бэһэнэһэн толорооччуга киниттэн интервью ылбытым вот Растяжение связок да, Рассадин да, Виктор да, или брата да. Эти беспроводной петличкаҕа ханталбыккын интернеттэн ылбытым. 30 тыһыынча быһалаах этэ. Саха апоскун быһалаахпыт да, апос легенда, махтал. Блин, тыйым. Ханнык телефоннаахын аппаратынан оҕолоон Телефоным iPhone 12 Так камераларынан устар баһыылай үс камера үлэлиир. Это икки камера, коптер. Хороҕор үһүс камера эмиэ подключайся гынар. Тустуунун ВК устар диэбит. Эмиэ да оннук курдук. Дьэ миэхэ ладно дьол тусталлара. Миэхэ санаалара наада, интервью биэрэллэрэ наада, атмосфера хайдах турарый за кулисами диэн курдук. Аны ол сен атмосфератын тиэрдэхпин баарабын. Көрүөм. Татьяна тиийэ сатыыр инибин. iPhone 13 когда купишь? Да, это, это же не хуже 13 так-то. Почти на тот, тот же уровень. Вообще неплохой. НВК устарбытты. Тустууну күнү көрдөрөр дии. Онон көрбүтүм не баарын. Киһи бэйэни бэйэ бэйэҕэ итэҕэйиэхтээх, эрэниэхтээх, үчүгэйгэ тардыһыахтаах. Отон стат оннук аһа. Стат забыгай. Коптерынан, коптерым Mavic Air 2S дэн. Эһи бэлэхтээбит коптергыт. Күндү көрөөччүлэрим, суратааччыларым Инстаграмҥа били таһаарбытым дьыаланна. Донаттаан ыыппыккыт, уонна коптер ылбытым, махтал. Былырыын этэ ровно. Былырыын Манчаары кэнниттэн этэ. Быһалаах. Оннук этэ. Тун бис тохтор Манчаары. Иннини, иннини этэ батта. Аха. Журналистар быстарыгар төһө конкуренция баар эксклюзив фильм темата. Эксклюзив, отон конкуренция да буолбатар. Били бээлэрэ интэриэһиргээбит көрүҥнэрин үчүгэй баайтык арыйаннар усталлар, көрдөрөллөр журналистар бэккэ үлэлииллэр. Мин олох маннык гынабын халлабын. Убайдар бэккэ үлэлиир, убайдар эдьиийдэр, коллегаларым жестко үлэлииллэр. Халлабын эрэ олох. Үчүгэй материаллары, темалары булбут буоллар уонна уста уста суруйа сылдьар буоллар. Уонна радиоҕа эмиэ таһаараллар. Ону барытын булан көрөр киһи олох абытай элбэҕи билиэххэ сөп этэ. Ону конкуренция диэммэт буолуо. Журналистарга конкуренция диэн понятие суох быһыылаах. Мин ханыахпар. Мин конкуренциялаһатааппын кимниин даҕаны мин бэйэм хуубун буллаҕым дии уонна онон баран иһэбин ба. Кимиэхэ даҕаны оннук бэрт былдьатарбын даҕаны билбэппин, хайаабаппын даҕаны оннук. Завидуйдаабаппын да хайаабаппын даҕаны конкуренциялаабаппын даҕаны. Өссө устар маннык ютуб блогерда баар буолахтара мин үөрэбин эрэ бу. Кыратык хайыам этэ көмөлөһүөм да этэ диэбит курдук. Хапсаҕай, оо, хапсаҕай буолбат, хапсаҕай Манчаарыга баар. Камерам Sony A7C диэн, A7C. Итэҕэй диэн луктааххын да, лук диэн типа вид да, это бу футболкам баар, худим баар, оны пока бүттэ. Футболу оҕолор мэҥэ сөп Устаатым аха. Камера какой фирмы марка? Это дьэ эттим дьэ Sony A7C диэн. Аа, так билигин утуйуом аха бу били 5 мүнүүтэнэн бүтүөм диэбитим бу уонтан тахса мүнүүтэ буоллум быһалаах уже. Көрүөххэ эрэ. Аа, 10 мүнүүтэ буолбуппун эбит. Таба вопростаргытыгар эппиэттиибин ол иһин уруйал арааран биспэт буолан. Ас сүрдүтүн оһох точно стояппын ас сүрдүт тойтоххуна амаш дии. Көннөрү уот холбуунда. Аманы уот холбоон. Ат сүлүтүн устубаппын. Тоойдоххо ат сүлүтэ вне зачета. Спартакиадаҕа оһох. Манчаары оонньуулара аныгыскы Манчаары оонньуулара Тааттаҕа буолар. Онтон Ньурбаҕа спартакиада буолар. Это спортивные игры. Олох телевизоры кэтээбэт дьоҥҥо ынырык куһаҕан оонньуулары кэтиир НВК-лар волейболу прямойдаан биэрэллэр. Кыттырдыҥ даҕаны хантан да булаахтаабаккын, 200 күнүнэн биирдэ эрэ тахсар и то барыта буотах. Дуо? Чэ билбэтим, туох диэн комментируйдук кэм Эн өссө YouTube блогердар бааллар да эн ураты спортивный спортивный YouTube блогердар суохтар быһыылаах. Бороҕон төһө тупсуо бороҕон тупсан бөҕө бу. Ото мен уруккутун жестко уруккутун билбэппин ба. Но олохтоохтор этэллэринэн наһаа үөрбүттэр ахан. Бороҕоммут сайдар, тупсубут диэн үөрэллэр ахан. Тустууну тоҕо устубатыҥ диэн боппуруоска эппиэттиибин. Тоҕо диэтэххэ барыта барыта туох НВК-нан сырдатылла турар прямой эфир барыта баар, спортивка эмиэ көрдөрөр. Ол иһин устубатаҕым. Финалы баҕар устуом диэммин хассыҥҥыгар хассыҥҥыбар былааннана сылдьабын. Не то баҕар тиэрэн уста. Мерч, мерч буолуон сөп аһа итэҕэл диэн махтал. Мерч буоллаҕына ити мерчигэр ити мерч дьыалатыгар өссө токуйдуохпут. Хайдах таҥас оҥоруохха сөбүй, тугу тугу өссө мерчтыахха сөбүй диэн. Манна үөнүрүмэн эрэ. Футболга таа халтыраан аа футболга поле вообще халтыраан быыл боҕото көтөн кэлэ турар. Халтырскай паркет вообще. Комментарийга булуппун көрбүт дьоно бары билэргэ буолан комментарийга хаас эппиттэрэ вообще тухайыр лидердэригин тэҥнээн кэбиһэр орто баайыылаах тохторгыт футболистаргыт ол иһин лескэйдэригин олох разгромнанналар быһалаахпыт. Такиилэри буотах вообще барыта уларыйаалар футбол. Манна күрэхтэһиилэргэ инник буолааччы. А так мин мантан сөҕөрүм диэн һэ. Инник күрэхтэһиилэргэ төн түөрт сылга биирдэ биирдэ буолар спартакиада көрүҥнэригэр үчүгэйдик үчүгэй условиялары ханнык даҕаны спартакиада үчүгэйдик бэлэмнээхтик ааһа илик быһыылаах. Олох 100% четко там. Үчүгэй зал, паркеттаах, үчүгэй условиялаах. Волейбол, киэҥ зал да, мужской, женскай туспа, тустуу залата. Итинник курдук игровой көрүҥнэргэ инник наһаа критичнэй итинник условиялаах оҥороллоро. Условията кырдык мөлтөөн биэрдэ даҕаны атын оонньуу буолуон сөп. Тэрээһин мөлтөх диэн буолбатах. Тэрээһин кыһаллылар бэтэрээччилэр. Ону туох буолбут этэй? Манна сирдэрэ улахан башы аарма дворец дворец спорта диэбит курдук тутуохтаах этэ. Онтука сирдэрэ табыллыбатах ту хайдах туу вечный мерзлота чугас диэбиттэрэ ду хайдах ту короче оҥорон истэхтэрин оннук тугу булан бараннар миэстэни уларыппыттар диэбэтэр хайаабыттар дуу дьэ оннук тоҕо тустубатыҥ дии финал тустуу устар хорошо кыргыттар баскетбол устуон баскетболу вообще устубатым онтон хомойо сылдьабын успейдаабатым Лидия дорообо. Ардах тохтообута гынан баран былыт ыйанан батарар. В любой момент түһүөх курдук олох. Сарсыарда түһэр түһэ турар буолла соһуйбаппын мин. Били погодабын арыйан көрөм эрэ. Сарсын 9 чаастан түһэр диэн. 9 чаастан уһуннук түһэр курдук дии. 9 чаастан 5-кэ диэри. Атын хааннык ол курулаччы түспэт ини. Вероятность арыый кыра соҕус биэһэн бырыһыан, аҕыһан бырыһыан диэн дии. Үс сыл иһигэр баарыла дьыала буолан. Тын тын оннук дьэ. Биһи отон барытыгар үчүгэй условияны баҕарап. Ол иһин маннык этиилэр кэлээччилэр. Та маннык наар дьон этээччи. Спортивнай оонньуу чэрчитинэн ити футболу игин итинник игровойдары куоракка оҥоруохха наада диэн. Бу кэнниттэн эмиэ истэргит буолуо. Дьоно Айхал Якутия. Махтал. Все хорошо, учитесь смотреть, вот делитесь, оцените. Оннук. Кэбээйи ардах күн аайы да, күнү быһа да ат сүрдүүтүн устубаппын. Оо, Ольч, Ольч привет. Камераҕа саҥарарга ханна эмит үөрэммитиҥ да курска һоох үөрэммэтэҕим. Опыт бэйэтэ кэлэн иһэр эбит. Боксаны, боксаны, устун этэ боксаны, боксаны, боксаны диэбиттэр. Боксаны устубатым буолуо. Марафон устан аһа. Саҥа ролик диэ. Саҥа ролик хасты киһиэхэ бу. Чэ, блогерга тутуктаата. Чэ, ыраатта. Хуунан тараанан бутуйуллуо. Чэ, махтал киирбиккитигэр, киирэн хэлэспиккитигэр, каналбын өйүүргүтүгэр эмиэ махтанабын. Өссө даҕаны интэриэһинэй выпустары эһиэхэ бэлэмнии сатыам диэммин эрэннэрэбин. Ассыын былаан быһыытынан марафон, тустуу финаллара, спортинг уонна ГТО. Баҕар туох эмит уларыйан сөп. Оруобуна инник барбат, ити предварительный былаан. Чэ, доҕоттор, көрсүөххэ диэри. Блокка көрсүөххэ диэри. Чэ, минньигэстик утуйун.